Ibá óilde Daily English Conversations Part 3. Aziya tinnúa questions sai. Asól question óilde, "Can you please help me?" Yíanor mani óilde tui añáre meherbani gorí no modot gorí faribá né? Can you please help me? Tui añáre meherbani gorí no modot gorí faribá né? Tóile sai question yíanor asól zuab óilde, ek lombor zuab di faribá hondilla gorí hoilé, "Of course", hámaha. Maincé zodi tuáñre "Can you please help me?" hoilé tui ki hoi faribá? "Of course", hámaha. Otóba ki hoi faribá hoilé, "Will it take long?" Yían diri lagibó niki? Mani toré modot gorá foribó de yíanor mazé diri lagibó niki fusár diri. Will it take long? Yar bade otóba tui ki hoi faribá? "Sorry, I am a bit busy at the moment." Sorry, maf gorí diyo, añí yar bútore ekká gorí busy así. Sorry, I am a bit busy at the moment. Tóile sai dui lombor question óilde, dui lombor question óilde, "How was your day?" Tuáñr dinnán hondilla accíl? Yían mani tui ki goijjíla fusár diri. How was your day? Tóile asól answer sai. Asól answer keéngorí zuab di faribá hoilé, "Really good." Bicí bála accíl. Mani tuáñre honikka hoilé, "How was your day?" hoilé tui ki hoi faribá? "Really good." Bicí bála accíl. Mani tuáñr din bála accíl hondilla. Otóba ki hoi faribá? "Pretty uneventful." Pretty uneventful mani tuáñr din yían mani honó ekkán noya mamala no, furan zendilla, endilla ódode. Yíanor mani ki? Pretty uneventful. Yar bade otóba tui ki hoi faribá hoilé, "Super busy." Bicí busy accílam. Mani tuáñr dinor mazé tui busy, bicí busy accíla de, super busy. Tóile tin lombor question sai. "What have you been up to lately?" Tui yar bútore ki goró? Mani maincé hoóde di laf failé, bout din bade laf failé hoóde maincé ki fusár lo? Tui yar bútore ki goró hoóde? "What have you been up to lately?" Yían mani tui yar bútore ki gorór? Yíanor asól zuab asé de, "I have been working." Añí ham gorómor. I have been working. Añí ham gorómor. Otóba hondilla gorí zuab di faribá, "Mostly studying." Bicí bák fanna forómor de. Mostly studying. Bicí bák fanna forómor de. Otóba ki hoi faribá? "Nothing much." Kessú noya gorá nazar, yían mani. Nothing much. Tóile aziyar video eddur. Cúkuriya.